Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Sheila. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunanan. Dear Mr. Lonely. Napintasad ket ado ti agrayo kanyak. Ngem iti napasama kanyak adda napidot ko nga adal. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Sheila dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasangay ko inton bigat, Domingo, kat awan serak tayo. Isungawan mat siguro ti rason, tapno saan kayo adumaray? Saan na kasigurado ha? Di kagdanag, Lorna. Amok nga awan aramatem abistina. Pabuludan ka. Ado ti bistidak nga agkakapintas. Ha? Di ka nagkadkad. Basta dumaray ta. William, di kagdanag. Dumaray kami iti kasangay mo. Agyaman na ka. Ado kayo adumaray. Taado kayo nga inawis ko. Iso anaragsakak to lakit di. Iso asapay lako matapat gandak, ha? O sige, namnamam adumaray kami ka ni Lorna agayem ko. Saan ka di, Lorna? Ha? Sige. Uwan. Dumaray tano day tatikunam, Sheila. O sige, siya kung timang bayad iti order ta ita. Basta umay ka intun Domingo, tapno adda kadwak adumaray iti kasangay ni William. If I know, gusto ka kankwana. Adda ka di parikot dita? Awan. O, awan mo't lagayam. Ngam, sika, gusto nga tamot ken ka. Natural. Awisan nak nga rod iti kasangay na, no di agusto kanya. Saan aga po ta inawis na kakat gusto ken ka? Agpinos tata, Lorna. Agusto kanyak ni William. Nagturod kamutan ang makipinos ta may papan iti dayta? Gapo ta sigurado ang mga bakak iti posta. Syaksamot ti kapintasan dito university. O sige, numanobyo mo ni William, agmultaak. Anya ti kayat mo amulta? Okay. No manubyok ni William, ilibrenak iti 1 month a lunch. Kasday matlaang No saan mo ang manobyo ni William, ilibrinak mat iti 1 month a lunch. Okay. Sige. Pre kasanga ilinakit nga rod. Sa bali ti beauty day dya babae Excuse me. Napimpintasa kanya? Oh, kita imabay kan ko na ni William. Ha? Idinto ta si ka, pinanawan na kaadagos itay. Napimpintasak ngam iti dayjay a babae, Lorna. Sige, awanan makunak, Sheila. Oh, apay anak kaululay magka, Sheila. Saan ang maisina ti imatang mo kada William kanti kasala na?
Nagpuskultiro pa day siya babae. Nakisala ka ni William. Amo, simple lang di babae. Kita am ti kawas na. Nagsimple. Siguro, winagwag na laeng. Winmat, nakadkadlaw launay. Nakaisang tidang. Kunamlan maibagay ka ni William. Agiman ka. Iti anyaga po. Yaks. Kita aman tilangana. Imposible nga gusto ni William kan kuana. Napintas ti rupa na. Naamo. Adayo anapimpintasak. Hello, Lorna. Yamam mo ka na kayo ni Laura. Hi, Laura. Hello, Laura. Hello kada kayo adwa. Nagpintas ta bestidam Nagkadkadlaw naggapo iti wagwagan. Ha? Wan, ginatang ko at talaga dahito ijawagwagan. Ngam okay pa mat. Napintas para kanyak. Kan saan ngamin anang nga. Kasta? O sige, agkakalamisahan tayo na. Mapitlain, tagpaalak iti makan. Laura? Pagad-adalam? Iti may isa nga universidad. Kasano nam among ni William? Kwa ngamin, labandera dati inak. Kat umayak matumultulong nga aglaba. Iso ana amok ni William. Kasta? Labandera ti inam? Wan, nakurapay lati adapan hagberni. Laura, kasla close kayo ka ni William Wan, Apay, saan ka kadi amabain makipulpulapol kan kuana? Ngamin, no ar-arigan, katulong na kan. saan akasta ni William? Saan? Hi, Jake! Hello? Jake, gayam na ka ni William. Isong amok amasong batam ti damagak kan ka. Oh, anya data? Ada ka di girlfriend ni William? Awan. Talaga? Apay ka di? Dinamag ko lang. Nakadkadlaw, Sheila. Ada pa nagayat mo kang kuwana. Juan, aklonak. Awan ka dit na ibagbaganakan ka, maipapan kanya? Awan mat. Kasta? Jake, mabalin ka di at tulungan na kunkwana? Iso nga minti kayat ko nga agbalin a boyfriend. Anya? No maaramid mo dayta, ikan kanto iti gunggunam. Ikarik dayta. Aday ta. Naisagana tanti pagsasangwan tayo. Lorna, kita anak man. Adda ka di apimintasak? Talipstick mo. Nalabaga unay. Kisayam. Okay. Kan... nagbanglo ka unay. Ha? Sakit. Nagkiting dayta shorts mo. Ingkag sukat. Anya? Ipadlaw mo launay nga gusto ka kankwana. Kastoy kon. Kayat ko amadlaw ni William ti kinapintas ko. Rumbang laan. Tano saan? Agmulta ka kanyak. May sa abulan nga ilibre nak iti lunch. Dayta titulagan. Ipanamnamak matkan ka. Asika ti agmulta. Ngamin, iti mabiit. Manobyok ni William. Ada nagtuktok. Isuda dagitan. O sige, ingka ilukat tiri daw. O sige laang, mangan tayo ha. Ado tilinotomi ka ni Lorna. Nalayin kayo matgayam nga agluto. Siyak tinagluto. Tawan sa baling inaramid ni Sheila no di nagpapintas. Uy, Ha? sumardang ka man. Agpaiso mo ta. Oo. Amang ano aga pa kayo, ha? Awan gayam. Apay nga inawis na kami kini Jake dito apartment mo, Sheila.
Kayat ko lang ti makisiningad iti husto kada kayo. Nagpintas ka talaga, Sheila. Bagay kayo ko ni William. Anya abagay? Saan mo't Agbagay da. Saan ko nakmet? Alakit din, mangantayon. Di ka agpinapili takasta. Pudno ti kunak, William. Agbagay kayo unay ko ni Sheila. Panagkunak kat talaga nga agmulta ka, Sheila. Di nakamot pagan ano ni William. Kan nagpakada adagos. Okay lang dayta, Lorna. Tamok alimod nga gusto kanyak ni William. Sige, no day tati ko nam. Ipanamnamak dayta, Lorna. Manobyok ni William. Sapay ko ma. Tano saan? Talagang agmulta ka kanyak. O anya, nagatang mo amin ng tigatangam. Agawid tan. Napanuga ko nga karapag na dito yung mall. Okay. Ang mang restaurant tapay, Sige. Ha? Sheila? Dagiti lumabas dito ayan ta. Kitaam. Hi! Hi, William. Kadwam ni Laura, William? Kumusta kayo? Apay akadwam ni Laura, William. At dalaga tangan mi dito yung mall. Awan gayam. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, akaayan-ayat ko ni Laura. Anya? Anya ti ibagam, Sheila. Ape anas kami umayak dito dagos mo. Jake, kasano ang nagbalin akaayan-ayat ni William ni Laura? Dayta ka di. Mas daawak ngamin. Dayja a Laura? May nga anak ti labandera? Isu ti kayat na? Kan may sa, napimpintasak mat Nasingpat ngamin ni Laura. Kan, napintas matakasken ka. Anya? Matipintas na. Idinto ta si ka, ket social ti pintas mo. Jack Macklon, Jake. Inatiunak dayjay a Laura kan ni William? Di nakakayat ni William. Di na kayat ti ugalim. Pudno ka na, baknang kakasken ko na. Ngam naglain ka na amang pasakit itirik na tipada matao. Dayta tinadlaw na kan ka. Kang ronaan na. Saan na ka nga ayaten? Anya? Kasano day tan, Sheila? Naabak kay ti postaan? Sabali mo tinobya day ja William. Nimat Laura. Nakasaritak ni William maipapaniti day taabanag. Jack Macklon. Naabak kan iti postaan ta. Kat kasano ngay? May sabulan nga ilibre nak iti lunch? Sardangan nakman, Lorna. Oops! Di mo ko naan atalikod ti postaan ta. Saan ka nagbalin ka ni William, Sheila? Saan namat gayam apagan ano ti itang-tangsit mo a kinapintas? Di nakanungamin kayat ti ugalim. Huston. Saan gayam agaputan na pintas ka? Kat magustuhan na kanti may sa lalaki, Sheila. No di kat, mas importante latta tinasaya at nga ugali. Nabainanak, Mr. Lonely. Gapo ta nagdakkel ti pamatik, ama nobyok ni William. Ngem saan matgayam. Ket no kasta amasabat ko ni William ije school, liklik-lika kon, tamabainak ken kuana. Ket ita, impamaysak ti panagadal ko. Ket aggraduarak itan atawan. Tuy pagayam mo, Sheila. Agyaman ak pagama, Sheila, iti pakasarita ang mga imbinglay mo. Nasaya at met ta nakaamiris ka. Ket nasaya at met, takuna mga impamaysamon ti panagadal mo. Ala, ituloy mo ti panagbalbalyo mo. Taawan serbi ti kinapintas, nula admet ti ugali. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Sheila, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.